Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, husu Prezidente eleitu Timor-Leste Press Union, Cândido Alves, atu reorganiza membru, jestaun no hametin unidade. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, hato'o ida-ne'e durante diskursu enserramentu Kongresu Estraordináriu Timor-Leste Press Union iha salaun Delta Nova, Dili, sábadu loron 13 fulan Novembru tinan 2021. Hatutan saida maka ita-boot sira-nia prezidente anteriór ho estrutura anteriór sira halo hela. Hadi'a saida maka sira halo hadi'a di'ak, buat ne'ebé sira iha halo para bele iha, i sira ne'ebé di'ak ona halo kontinuasaun atu sai di'ak liu. Ida-ne'e mak importante. Ministru Francisco Jerónimo mós kongratula prezidente eleitu no husu atu estrutura foun hatutan programa sira ne'ebé mak trasa ona husi estrutura sesante ba organizasaun nia ezisténsia di'ak liután iha futuru. Reportajen Adaza Vieira, Cidália Selfiana, Televizaun Timor Post.